Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ ehˉ 4 maˬ taˍ leh 9 maˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui geh awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ te toˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ shaˍ meuꞈ jaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htawˇ hk'anˇ leh k'oˆ ve, Ngaˬ hui shaˍ g'a caˇ ve k'o, hk'aˬ ma daꞈ tuˬ le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ngaˇ shaˍ caˇ gaˇ ve hk'e g'a caˇ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ peuˬ. Aˉ hpehˇ shiˍ, teh hkaˉ shiˍ, shu hpu nuˬ shu hpu nyi chi teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ mehˉ k'ai peuˬ. Teꞈ chiˉ caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Maˍnaˆ shiˍ ceh tiˉ g'a caˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maˍnaˆ shiˍ lehˬ, g'aˆ shaw yawˇ htaꞈ shuˍ leh hpfuhˇ ehꞈ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ tcuhˍ g'uiˬ geh teˇ geh ce la ve yoˬ. Mvuhˇ hteˇ la htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ca g'awˆ yuˬ leh, teˍ meu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, keu caˉ leh hkaoˍ monˇ te caˇ ve yoˬ. Shaˍlonˍ chu hkawꞈ taˍ ve hkaoˍ monˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon chiˇ mvuh ve yaꞈ nyi g'aw taˍ ve heh puiˉ hk'aw liꞈ chi htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ leh, nyi ma yehˬ miˉ mehˆ shiˍ naˍ paw htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Nawˬ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ-oˆ. Nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, haꞈ k'aˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Maˇ awˬ ve hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ hpehꞈ pa taw leh le, chi ve teˇ shiˉ a gaˬ k'o hk'e leh shehˆ shiˉ gaˬ le heh puiˉ hk'aw liꞈ tiˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu ve liꞈ dawˇ a lawn k'o hk'e leh, teˇ shiˉ maˇ k'o k'o nyiˇ shiˉ te a k'o ngaˬ hui pawˆ k'ai ve le. Yaꞈ hk'aˇ heh puiˉ hk'aw liꞈ a gaˬ laˇ leh awˬ hk'e leh, heh puiˉ hk'aw liꞈ a gaˬ laˇ leh shehˆ shiˉ gaˬ la-oˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ law k'o, teˇ hkui awˬ tehˬ awˬ na maˇ k'oˆ ve hk'e le naˉ le. Awˬ tehˬ tehˬ k'oˆ law k'o, liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui ca g'aꞈ nyi law k'o, teˇ dawˇ teˇ dawˇ gaˬ laˇ law k'o, chi hk'e maweh teˇ meh leh teˇ ha pa pa kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi g'a ve awˬ ceuˬ awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ hpehꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo liꞈ hpu teˇ dawˇ peuˬ teˇ dawˇ G'uiˬsha k'awꞈ hk'e dawˇ law ve chi ngaˬ hui leuˉ leh g'aˇ hteꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ nyi ve pa taw leh ngaˬ hui vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve le. Hk'e law k'o, yaꞈ nyi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ ca nyi la gaˇ ve yoˬ. Laˬ ve nyiˇ shiˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14 htaꞈ ngaˬ hui nyi ve le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ hk'e leh 11 htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la. Heh puiˉ hk'aw liꞈ htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi law k'o, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ ka naˉ uiˍ ve 11 awˬ g'uˇ suhˍ 9 htaꞈ k'awꞈ k'awꞈ e law k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law, ka naˉ uiˍ ve 9 ka naˉ ehˉ 15 awˬ hk'aw lo, yawˇ hui aˉ po k'o bon yehˬ te peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui aˉ po k'o bon yehˬ te peuˬ leh awˬ tcuhˉ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, moˍ diˍ aˉ po k'o hk'oˆ lo yaꞈ la ve k'o, aˉ po k'o bon yehˬ le, hpaˇ hpaˇ aˉ po k'o bon yehˬ oˇ ve awˬ hk'oˆ lo moˍ diˍ hk'a biˇ yaꞈ la ve, moˍ hk'a biˇ yaꞈ la ve k'o, moˍ hk'a biˇ yaꞈ la leh aˉ po k'o oˇ ve htaꞈ hoˆ beh a ve awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui ca nyi a nyi law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ te ve laˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ yonˍ g'a leh, G'uiˬsha loꞈ e ce ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ loꞈ e gaˇ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha 20 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hk'oˆ ve heh puiˉ heh hk'aw ceh suh peuˬ tcuh a ve le. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ ceh maˇ heˆ law k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ maˇ loꞈ e tcuh. Oˇ hk'e te peuˬ a leh, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ ceh leuˉ a ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ nehˬ yaˇ nu htaꞈ k'awꞈ shiˍ ve leh, Yawˇshuˆ chi Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'awꞈ loꞈ e leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ yuˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˇ g'aˇ peuˬ a hk'awꞈ nawˉ, awˬ hkuiˉ puiˍ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lawˬ ve pa taw G'uiˬsha piˇ ve, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ baˬ leh, jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ teh ve, jawˇmawˇ Daˍviˆ k'awꞈ teh leh jawˇmawˇ Daˍviˆ ve yaˇ paˍ jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ k'awꞈ taˆ la ve, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ k'awꞈ taˆ la htaˇ, jawˇmawˇ Daˍviˆ G'uiˬsha ve bon yehˬ, G'uiˬsha chehˇ kuiˬ, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui kuiˬ bon yehˬ hk'a dehꞈ daꞈ ve te gaˇ ve htaꞈ nyi ma cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha mawˬ leh, nawˬ hk'e leh maꞈ te leh mvuhˇmiˬ hk'oˆ bawˆ jaˇ-oˬ ve pa taw, nawˬ laꞈ sheh awˬ hk'aw suhˍ tawˆ jaˇ-oˬ ve pa taw, nawˬ hk'e leh awˬ hk'aw hk'a gu teh ve ceh te, nawˬ ve yaˇ paˍ Sawˉlaꞈmonˍ bon yehˬ lonˉ te tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha chi jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw jawˇmawˇ Daˍviˆ awˬ hk'aw hk'a gu teh ve htaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ Sawˉlaꞈmonˍ k'awꞈ taˆ la htaˇ, bon yehˬ lonˉ oˇ ve htaꞈ yawˇ te ve yoˬ. Bon yehˬ lonˉ oˇ ve htaꞈ te leh, yawˇ G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve teˇ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo moˍ diˬ lonˉ yaꞈ la leh, bon yehˬ oˇ ve awˬ hoˆ taˍ kuˬ taˍ beh taˍ leh hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, a moˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ gaˬ laˇ ngaˬ hui mawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ le, paw hkuˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve kanˉ kaꞈ ca te maˇ g'a ve k'o, awˬ lawn k'o moˍ hoˆ jaˇ ve le. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hoˆ a ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ bon yehˬ oˇ ve hk'oˆ hk'a biˇ yaꞈ la taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, paw hkuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve kanˉ kaꞈ te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw chi hk'e taw taw bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi ve awˬ hk'e leh Sawˉlaꞈmonˍ awˬ co-e gaˬ la htaˇ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui Moˉseˍ awˬ co-e htaˇ kaꞈ, yawˇ aˉ poꞈ k'o bon yehˬ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve hkawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ yawˇ na yuˬ leh te ve pa taw, te peuˬ leh, aˉ poꞈ k'o bon yehˬ tcuhˉ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, moˍ yaꞈ la leh aˉ poꞈ k'o bon yehˬ hoˆ beh taˍ ve, aˉ poꞈ k'o bon yehˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ yaꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw, oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, aˉ poꞈ k'o bon yehˬ oˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ moˍ hoˆ taˍ ve k'o law k'o, yawˇ hui kaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ ve, hk'aˬ htaˆ teˇ nyi hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ leh nyi a leh, moˍ oˇ ve leh aˉ poꞈ k'o bon yehˬ awˬ hk'oˆ taˆ yaꞈ laˇ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi kaꞈ mawˬ g'awꞈ doꞈ g'awꞈ pfuhˇ g'awꞈ htiˇ leh yaꞈ k'aw g'a k'awꞈ tawˆ e ve. Moˍ oˇ ve leh hk'aˬ kaˬ lo jehˇ laˇ law k'o, oˇ kaˬ lo aˉ poꞈ k'o bon yehˬ tcuhˉ leh, yawˇ hui oˇ kaˬ lo jehˇ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ tawˆ la leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ loꞈ e chehˇ htaˇ, chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ hpehꞈ ve pa taw leh, hpiˇ ehˍ hpfuhˇ ehˍ a shu yawˇ hk'aw peuˬ le taˆ le te toˇ ve kaꞈ maˇ heˆ mehˍ laˇ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi a nyi teˇ htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi teˇ ceuˬ le le shawˇ shawˇ shiˍ shiˍ hk'a dehꞈ pehˬ leh te teh ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw leh, le, meuꞈ keu shiˍ lonˉ maˇ ca k'a htiꞈ daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ วิทยาศาสตร์ hpawˇ law k'o hk'e k'a htiꞈ daꞈ ve k'oˆ leh leh ceuˬ k'oˆ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ k'a htiꞈ daꞈ tcuh, mvuhˇ nyi awˬ hk'e leh cawˬ laˇ leh miˬguiˬ maˇ ca htiꞈ la, miˬguiˬ cawˬ leh ha pa maˇ ca htiꞈ le. Suhˆ cehˬ k'o suhˆ cehˬ yawˇ hpehꞈ chehˇ ve hk'e le, iˉ kaˆ k'o iˉ kaˆ yawˇ chehˇ ve hk'e le, G'uiˬsha chaw shawˇ shawˇ shiˍ shiˍ chi hk'e te teh ve pa taw, yawˇ ve chaw ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ laˬ awˬ laˬ g'aˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ tawˆ la kaꞈ, hk'a dehꞈ shawˍ hk'a dehꞈ pehˬ leh a shu yawˇ ve aˉ poꞈ k'o haˉ kuiˬ bon yehˬ awˬ jaˇ awˬ g'awˇ ehˍ le. Laˇ awˬ hkawˇ chi g'awˇ ehˍ kaꞈ k'oˆ le, vawˇ ehˍ kaꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ piˇ hk'aˬ hk'e g'awˇ ehˍ hk'aˬ hk'e vawˇ ehˍ kaꞈ naˉ, aˉ poꞈ k'o awˬ jaˇ lo chaw chi ve teˇ ceuˬ k'o, 12 chaw ceuˬ ve chi teˇ chaw ceuˬ k'o chaw kaˬ lo chehˇ, teˇ chaw ceuˬ oˇ chehˇ mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ehˬ k'oˆ leh hk'a dehꞈ pehˬ ve a shu yawˇ ve yawˇ hk'a dehꞈ fuiˍ teh mehˍ G'uiˬsha chi. Neˇ peuˬ le taˆ ve nawˬ hk'aˬ ca chehˇ gaˇ hk'aˬ ca tcuhˉ gaˇ tcuhˉ maˇ heˆ. Ca laˇ e ma Liꞈ hpu heˆ kanˉ heˆ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui pa htaˇ pa kaꞈ laˇ k'o dawˇ nawˇ jaˇ le. Nawˬ oˇ ca heˆ ca teꞈ htaˇ gaˬ laˇ k'o aˉ poꞈ k'o tcuhˉ k'oˆ laˇ k'o leh, maˇ ceh maˇ paˆ k'ai ve le. Teˇ g'aˇ hk'aˬ tcuhˉ gaˇ ve chaw a shu hk'aw nyi leh hk'aˬ zuhꞈ gaˇ ve hk'aˬ haˉ gaˇ ve, nyi hk'aˇ suhˍ g'a k'ai maˇ ceh maˇ paˆ. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˇ hk'e maˇ hpehꞈ. Nawˬ hk'aˬ hk'e ca tcuhˉ gaˇ kaꞈ tcuhˉ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha tcuhˉ choˬ kaˬ lo nawˬ ve awˬ hk'e leh mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ mehˍ, nawˬ ve awˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mehˍ, nawˬ ve awˬ hawˉ hpawˇ mehˍ, nawˬ ve teˇ ceuˬ awˬ na hpawˇ mehˍ k'oˆ leh, chaw ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ 12 chaw ceuˬ G'uiˬsha chi chi hk'e te pehˬ piˇ a ve k'o, chi pa taw leh hk'aˬ kaˬ lo k'ai laˇ kaꞈ, moˍ oˇ ve taˆ e leh aˉ poꞈ k'o bon yehˬ oˇ ve hpaˆ taˆ leh k'ai laˇ kaꞈ, awˬ moˍ te k'ai ve k'o, le maꞈ moˍ hk'e le hk'a dehꞈ te k'ai. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw le chi ve teˇ maˬ ngaˬ hui nyi a nyi law k'o hk'e leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve, peuˬ le taˆ le hpiˇ ehˍ hpfuhˇ ehˍ nawˬ taˇ nawˬ ngaˬ taˇ ngaˬ maˇ heˆ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve chi ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ loꞈ e teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te leh moˍ diˬ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shiˍ k'ai piˇ chehˇ ve, moˍ diˬ leh hk'aˬ htaˆ bon yehˬ hk'oˆ chehˇ a law k'o, yawˇ hui kaꞈ oˇ kaˬ lo hk'aˬ mawˆ chehˇ k'o chi mawˆ kaˬ lo g'a chehˇ ve mehˍ. Tawˇ pa te leh teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o, 1 ha pa, 2 ha pa, 3 ha pa kaꞈ moˍ chi aˉ poꞈ k'o bon yehˬ hk'oˆ chehˇ ve le. Taˇ vaˇ k'o moˍ diˬ hpehꞈ ve k'o, taˇ hkuiˉ k'o aˬ miˍ hkuiˉ dawˬ hpehꞈ ve k'o, aˉ poꞈ k'o hk'oˆ chehˇ ve. Moˍ hkuiˉ dawˬ oˇ ve aˬ miˍ hkuiˉ dawˬ, aˬ miˍ hkuiˉ dawˬ moˍ diˬ oˇ ve aˉ poꞈ k'o hk'oˆ chehˇ ve, 1 ha pa chehˇ kaꞈ, 2 ha pa chehˇ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi oˇ kaˬ lo 1 ha pa, 2 ha pa g'a chehˇ ve. Teˇ nyi teˇ haˉ ceh g'a haˉ leh kaꞈ, moˍ diˬ oˇ ve taˆ e laˇ k'o, mawˇ k'awꞈ g'awˇ doˆ leh g'a k'ai ve k'o, taˇ te laˇ sheˍ G'uiˬsha-oˬ le. Yaꞈ nyi yaꞈ puiˉ choˬ gaˬ la ve awˬ hk'a dehꞈ caˇ haˉ shaˍ, a lo chi teˇ hk'aˇ zuhꞈ mehˍ jaˇ, chi teˇ hk'aˇ ha lehˬ jaˇ, nyi ma sha jaˇ, ciˉ chehˇ haˉ shaˍ law sheˍ, a lo chi teˇ hk'aˇ nyi pawˆ ve pehˬ awˬ jaˇ, chi teˇ hk'aˇ chi hk'e hk'e ve cawˬ law, chi hk'e te kuiˬ cawˬ law, hk'e te kuiˬ cawˬ law leh ciˉ chehˇ haˉ sheˍ k'oꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ. Moˍ diˬ leh taˆ e laˇ law k'o, aˉ poꞈ k'o hk'oˆ moˍ diˬ leh taˆ e laˇ k'o, hk'aˬ teˇ hkui gaˬ la k'o teˇ hkui, hk'aˬ teˇ hkui taˆ e laˇ k'o teˇ hkui mawˇ g'awˇ doˆ leh moˍ diˬ hk'aˇ suh g'a k'ai ve. Chi ve ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ e tuˬ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ tawˆ la leh k'ai ve, teˇ nyi le le, teˇ yanˇ le le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha shiˍ yuˬ sheh yuˬ ve awˬ hawˉ lo k'ai chehˇ a ve ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve. Yawˇ hui hk'aˇ yawˇ k'ai gaˇ leh k'ai maˇ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ maˇ te gaˇ leh maˇ te ve maˇ heˆ mehˍ le. G'uiˬsha shiˍ yuˬ sheh yuˬ ve awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ k'ai chehˇ leh, k'ai chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, aˉ po k'o bon yehˬ Moˉseˍ te tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ sheh mui hk'awˇ mui paˍ ngaˬ hui a bon kuˬ hkawˇ g'aw k'ai laˇ ve le. Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to awˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve awˬ to maˇ heˆ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ law k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve bon yehˬ, Awˬ ha hpu ve aˉ po k'o bon yehˬ k'oˆ ve nawˬ ngaˬ hui awˬ to teˇ g'aˇ le le le. Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve aˉ po k'o bon yehˬ le. Oˉ k'oˍ pui kuiˬ naˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw co-e htaˇ Moˉseˍ te ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ, G'uiˬsha puˉ daꞈ mawˬ daꞈ kuiˬ bon yehˬ, bon lawˬ kuiˬ naˉ, G'uiˬsha caˉ daꞈ kuiˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo Caˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Ngaˬ hui awˬ to cawˬ daꞈ ve kehˬ ve G'uiˬsha ve bon yehˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaꞈ k'aw toˇ k'ai ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, moˬ diˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ chehˇ a laˇ k'o, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve. Moˬ diˬ k'ai a laˇ k'o, G'uiˬsha k'ai tcuh laˇ kuiˬ ngaˬ hui maˇ g'a k'ai tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui maˇ g'a k'ai tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ loꞈ e ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh g'a k'ai ve, moˬ diˬ taˆ laˇ k'o g'a k'ai ve, moˬ diˬ jehˇ laˇ k'o g'a jehˇ ve, moˬ diˬ k'ai laˇ k'o g'a k'ai ve, hk'aˬ ma jehˇ gaˇ kaꞈ g'a k'ai ve, moˬ diˬ jehˇ laˇ k'o hk'aˬ ma k'ai gaˇ kaꞈ g'a k'awꞈ jehˇ ve. Chi pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh a shaꞈ teꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha k'ai k'oˆ k'ai, G'uiˬsha jehˇ k'oˆ jehˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Awˬ ha hpu ve aˉ po k'o bon yehˬ bon lawˬ kuiˬ hpehꞈ ve, Awˬ ha hpu ve bon yehˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh teˇ ceuˬ le le te g'a ve k'o, laiˉ kaꞈ laiˉ ti g'uiˬ law sha law caˉ daꞈ leh maˍ law k'o, ngaˬ hk'a cawˇ cawˇ e ca k'oˆ a le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh teˇ ceuˬ le le te puiˉ ve k'o, G'uiˬsha maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'awꞈ na piˇ ve le. G'uiˬsha chi yawˇ taˆ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve haˉ pui shiˍ maˇ te g'a laˇ. A lo G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le te puiˉ ve, yawˇ taˆ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve haˉ pui shiˍ hk'aˬ hk'e te te maˇ g'a. G'uiˬsha yawˇ taˆ maˇ g'a ve haˉ pui shiˍ cawˬ sheˍ law k'o, yawˇ kaꞈ teˇ ceuˬ le le maˇ te g'a sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'e leh yawˇ te ve yawˇ taˆ g'a te hk'e, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ te ve yawˇ taˆ g'a law k'o, yawˇ taˆ maˇ g'a ve haˉ pui shiˍ te maˇ g'a sheˍ ve yoˬ. Le g'uiˬ law sha law caˉ daꞈ leh maˍ htaˇ k'o, chi hk'e te tawˇ yaw leh na nyi piˇ le. Chi awˬ hk'e leh g'aˆ g'u leh g'aˆ chi awˬ hk'aˬ ve g'uˇ suhˉ tawˆ la ve le k'o, g'aˆ g'u g'uˇ suhˉ tawˆ la ve laˇ, g'aˆ g'uˇ suhˉ tawˆ la ve laˇ k'oˆ hk'e le naˉ hk'awꞈ tuˬ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ le chaw kaˇ yaꞈ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve. OK, G'uiˬsha awˬ hk'e leh teˇ ceuˬ le le te puiˉ ve, teˇ ceuˬ le le kanˇ paˆ G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi haꞈ lu diˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui chaw yaˇ hpanˍ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, caꞈ hk'eu hk'e le maˇ te k'o, nawˬ ve mawˬ tawˍ kaˇ, nawˬ ve mawˬ htawˍ, nawˬ ve kaˇ, nawˬ k'ai gaˇ laˇ law k'o, mehꞈ g'uˬ hk'aˬ naˉ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ law law kaꞈ, nawˬ kiˬ a laˇ k'o, mehꞈ g'uˬ chaꞈ jaˇ ve, iˉ kaˆ maˇ daꞈ daꞈ ve cawˬ mawˬ kaꞈ, nawˬ k'ai gaˇ law k'o, nawˬ ve kaˇ chaw nawˬ caꞈ suhˉ tuˉ leh a, kiˬ a kuiˬ sheˍ leh hk'aˬ le naˆ pehˇ k'awꞈ k'ai ve le. Hkaˉ cawˇ k'awꞈ k'oˆ pehꞈ kuˬ pehꞈ hk'aw hkaˉ tehꞈ ve tawˇ yaw puiˉ ve law hk'e k'o a lo, nawˬ hui kaˇ g'aꞈ paˍ k'oˆ leh htoˇ kaˇ deˇ ve leh chaw hk'eu maˇ heˆ te a hehˉ k'oˆ le. Mehꞈ g'uˬ pehꞈ awˬ hk'e nawˬ htaꞈ kaꞈ k'ai tcuh laˇ, k'ai gaˇ leh ngaˬ k'awꞈ g'aꞈ keu laˇ ve k'oˆ tuˬ hehˉ k'oˆ ve kaˇ lehˬ le tawˇ yaw puiˉ hk'e k'o, yaꞈ hk'aˇ yawˇ tawˇ maˇ yaw puiˉ leh naˉ, a htoꞈ ma teˇ hk'e leˆ a ve shaˍ ve g'a k'awꞈ g'aꞈ keu laˇ ve laˇ k'o, nyi k'ai maˇ g'a chuˬ hk'aiˉ oˬ vaˬ k'oˆ leh, po htoˇ kaˇ leh nyi maˇ deˇ laˇ tuˬ ve chaw hk'eu maˇ heˆ kaˇ tawˇ yaw puiˉ ve le hk'aw hk'e, puiˉ ve law hk'e k'o le. Yaꞈ hk'aˇ kaˇ chaw tawˇ maˇ yaw puiˉ ve a pa taw leh, caꞈ hk'eu hpehꞈ ve a pa taw leh nawˬ hk'aˬ suhˉ keu a k'o, nawˬ hk'aˬ g'aꞈ keu a k'o, hk'aˬ naˆ keu a k'oˆ k'ai ve k'o, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma oˇ hk'e le te hpanˍ laˇ law k'o lehˬ, oˇ, hk'aw hk'e ca k'ai tuˬ naˍ maˇ shiˍ le. Maˇ k'ai gaˇ gaˇ awˉ k'aꞈ naꞈ hk'awˇ htawˇ a ve nyi le, awˉ k'aꞈ naꞈ hk'awˇ htawˇ a ve nyi, iˉ mvuhˇ kaꞈ maˇ keu a ve nyi, maˇ k'ai gaˇ gaˇ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ tcuhˆ k'ai sheh k'ai piˇ law k'o k'o leh, k'awꞈ hk'aˬ naˉ chi taˆ leh hk'aˬ naˉ geu g'awˬ kaꞈ g'awˬ piˇ a k'o g'a k'ai ve le, maˇ k'ai gaˇ kaꞈ g'a k'ai ve, ti mi maˇ htehˇ gaˇ kaꞈ g'a htehˇ ve, maˇ mehˇ gaˇ kaꞈ g'a mehˇ ve k'oˆ ve, la hpui k'awꞈ g'awˇ tcuhˉ leh keu a laˇ k'o, g'a jawˬ a laˇ k'o maˇ k'ai gaˇ a hpehꞈ g'a k'ai ve le. K'awꞈ k'ai maˇ cawˇ leh maˇ heˆ maˇ ngawˬ k'awꞈ te k'o, shehˍ hpaˇ hpeh tiꞈ leh loˍ vaˇ ve, awˉ k'aꞈ hk'e ve law k'o le. Leuˆ maˇ g'a ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, yawˇ maˇ te gaˇ kaꞈ leuˆ maˇ g'a ve k'o, nyi maˇ chaw loˍ vaˇ ve, nyi maˇ chaw yaˇ chi G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve chaw, G'uiˬsha oˇ hk'e maˇ te hpanˍ laˇ. G'uiˬsha chi nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ leuˆ tuˬ ve a hkaw aˬ piˇ laˇ ve k'o, chi a pa taw leh G'uiˬsha ve a loˍ chi awˬ hk'e leh moˬ diˬ taˆ laˇ k'o k'ai-o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh k'ai-o. Moˬ diˬ jehˇ laˇ k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, jehˇ loˍ mehˍ yaꞈ nyi. G'uiˬsha chi ngaˬ hui a chi hk'e te k'oˆ laˇ chehˇ ve yawˇ ve a loˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ chi G'uiˬsha leuˆ tuˬ ve a hkaw aˬ piˇ la leh hk'aˬ hk'e le ve le, hk'aˬ hk'e le k'ai ve le. G'uiˬsha jehˇ k'oˆ kaꞈ, maˇ jehˇ gaˇ sheˍ k'o awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ a sheˍ leh G'uiˬsha teˇ tawˆ e k'ai a shaˍ hk'e laˬ ve le. Teˇ tawˆ e k'ai a shaˍ hk'e laˬ ve. G'uiˬsha k'oˆ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ te tuˬ ve, nawˬ ve yehˬ shehˍ ma te tuˬ ve chi hpaˇ maˇ heˆ, chi ma maˇ heˆ. Hk'e kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ chi htaꞈ dawˇ cawˇ ve pa taw leh, ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ te tuˬ, ngaˬ ve yehˬ shehˍ ma te tuˬ peꞈ-aꞈ k'oˆ ve k'o, G'uiˬsha geh chi hk'e te lawˬ mehˍ chaw yaˇ chi le, ngaˬ hui chaw yaˇ chi. Nawˬ chi hk'e te lawˬ ve a pa taw leh G'uiˬsha chaw nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ leuˆ tuˬ ve a hkaw aˬ piˇ a ve a pa taw leh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ gu teh laˇ ve chi teˇ g'aˇ maˇ heˆ kaꞈ, nawˬ oˉ k'oˍ heh leh G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ peꞈ-aꞈ, nawˬ nyi ma uiˍ leh G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ peꞈ-aꞈ k'oˆ ve pa taw G'uiˬsha chi, hk'e ceh ceh k'o, heh, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ te g'a ve chi teˇ ceuˬ cawˬ ve k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh ngaˬ huiˉ maˇ leuˆ yuˬ law k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve ngaˬ huiˉ maˇ maˇ yonˍ leh ngaˬ huiˉ maˇ hk'aˇ ngaˬ huiˉ maˇ te gaˇ ve te law k'o, G'uiˬsha chi hpehˇ laˇ ve k'o leuˆ tcuh laˇ ve nawˬ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ leuˆ tuˬ ve, leuˆ puiˉ tuˬ ve, leuˆ yuˬ tuˬ ve hpanˍ laˇ ve a pa taw leh, nawˬ leuˆ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nawˬ pon gu teh laˇ ve ngaˬ ve a loˍ chi mehˍ. Nawˬ ngaˬ maˍ laˇ ve chi ve hk'a shuˍ ngaˬ ve a loˍ hk'a shuˍ nawˬ hteˇ maˇ k'ai leh, oˇ paˇ ciˉ suhˉ k'ai gaˇ law k'o kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Nawˬ leuˆ k'o, nawˬ yonˍ k'o, G'uiˬsha chi chi hk'e te piˇ laˇ ve k'o, teˇ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ oˬ ve, maˇ oˬ ve, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve hk'aw a shaꞈ tcuhˉ saꞈ maˇ teꞈ. Ngaˬ leuˆ yuˬ ve k'oˆ ve a loˍ G'uiˬsha hpehˇ peuˬ laˇ ve hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ ve maˇ jaˇ Hkriꞈ yaˇ. Chi a pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a ve k'oˆ law k'o hk'e leh, hk'a biˇ hk'a lawꞈ-e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a shaꞈ 26 ve awˬ hk'oˆ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw maˇ g'a loꞈ-e ve hk'e le, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu teh laˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu teh laˇ ve laꞈ shawˍ oˇ ve htaꞈ hk'a biˇ hk'a lawꞈ-e ngaˬ huiˉ maˇ maˇ g'a k'oˆ ve, G'uiˬsha shiˍ toˇ laˇ ve oˇ heh puiˉ heh awˬ maꞈ naˆ shiˍ ceh ca to aˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve, maꞈ naˆ shiˍ ceh ca to aˉ ve ngaˬ hui g'a ve awˬ lawn k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ yonˍ leh ngaˬ hui maˇ na leh ngaˬ hui te gaˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui leuˆ ve a pa taw leh G'uiˬsha chi hpehˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ hpehˇ piˇ ve awˬ tehˬ awˬ na k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ shiˍ tawˆ la leh moˍ diˍ chi awˬ moˍ hkuiˉ dawˬ chi teˇ pawˆ tiˉ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ shiˍ loꞈ-e piˇ kaꞈ, maˇ te g'a maˇ hpehꞈ k'o, G'uiˬsha maˇ te hpehꞈ mehˆ, G'uiˬsha te hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leuˆ ve, a loˍ ngaˬ hui coˇ k'ai k'o ca suh baˬ-e tuˬ ve law, coˇ k'ai k'o ngaˬ hui chi hk'e k'ai tuˬ ve law, oˇ hk'e k'ai tuˬ ve law k'oˆ leh a pa taw G'uiˬsha, oˇ hk'e law k'o teꞈ chiˉ mehˆ, nawˬ hui 26 taˍ leh awˬ hk'oˆ k'ai ve a, co paˇ maˇ loꞈ-e tcuh laˇ-oˬ. Nawˬ hui maˇ loꞈ-e gaˇ co paˇ awˬ hk'e caˇ paˍ maˇ leh kawˆ a k'oˆ ve pa taw, oˇ hk'e k'o cawˬ heh puiˉ heh hk'aw ceh caw to leh suh peuˬ aˆ. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hteh coˇ loꞈ-e piˇ k'o, G'uiˬsha chi hk'e te laˇ ve mehˍ laˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ ve awˬ to chi G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve bon yehˬ k'o, chi pa taw leh Awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui hk'a biˇ k'ai cawˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui maˇ oˬ ve Hkriꞈ yaˇ chaw G'uiˬsha ve a loˍ hk'a shuˍ ngaˬ hui hk'a biˇ maˇ k'ai k'o, ngaˬ hui awˬ to dawˇ chiˇ ve hk'a shuˍ k'ai ve, ngaˬ hui awˬ to leuˆ yuˬ ve hk'a shuˍ k'ai ve, ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ heˆ ve pa taw leh shehˆ nyi g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Shehˆ nyi taˇ k'oˆ shawˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ awˬ pon maˇ shiˍ. G'uiˬsha awˬ shiˍ peuˬ a ve chi pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ sheh yuˬ laˇ leh, oˇ ve a maˇ g'a hkanˍ tuˬ, oˇ ve a ponˬ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui a yaꞈ k'aw maˍ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi maˇ na. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ maˇ k'ai gaˇ, oˇ hk'e le ngaˬ maˇ te gaˇ, ngaˬ chi te oˇ te k'oˆ leh ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve le. Ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve chi pa taw G'uiˬsha chi maˇ baˬ hk'aˆ k'o, G'uiˬsha chi maˇ nyiˉ tiˍ mehˍ laˇ ngaˬ hui chaw yaˇ. Leuˆ tuˬ ve a hkaw a piˇ laˇ ve ngaˬ hui nyi nyi. Ngaˬ hui ve awˬ hpfuhˍ awˬ pi lonˉ Aˍdanˍ Iˉvaˆ Eˍdenˍ hkuˆ hk'aw lo G'uiˬsha hpehˇ piˇ. Aˬ htoꞈ ma te g'aˇ Aˍdanˍ, Iˉvaˆ iˉ shiˍ shaˉ caˇ te htaˇ, aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha chi laꞈ taw peh lonˉ laˬ leh awˬ hk'e leh Iˉvaˆ ve laꞈ sha maˇ htaꞈ baˬ piˇ lo taˇ caˇ-oˬ maˇ na nawˬ k'oˆ leh awˬ htaꞈ hoˆ piˇ cawˇ ve le laˇ. G'awˬ g'awˬ baˬ piˇ cawˇ ve haˉ hk'aw chi iˉ shiˍ cehˬ paw taˇ chiˇ taˇ caˇ k'oˆ ve k'o, G'uiˬsha chi chi hk'e te cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Iˉvaˆ leh, nawˬ k'oˆ ve chi kaꞈ cawˇ a ne vuiˬ a le. G'uiˬsha a shuˍ la law k'o daꞈ a ne caˇ k'oˆ kaꞈ, nawˬ leuˆ yuˬ leh caˇ law k'o G'uiˬsha chi hpehˇ laˇ ve k'o caˇ tcuh laˇ ve, nawˬ caˇ k'o yawˇ k'oˆ a hk'e le nawˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha chi chi ve teˇ maˬ ngaˬ hui chaw yaˇ hpanˍ laˇ ve chi leuˆ tuˬ ve a hkaw a piˇ laˇ ve, maˇ nyiˉ tiˍ laˇ mehˍ G'uiˬsha chi. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ chi Awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve hk'a suh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ ve hk'a suh ngaˬ huiˉ maˇ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve leuˆ yuˬ ve, ngaˬ hui dawˇ ve, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve maˇ heˆ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve k'o, chi pa taw leh Awˬ ha hpu ve bon yehˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw chi hk'e hpehꞈ ve. Chi pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaꞈ k'aw tawˆ k'ai ve chi, moˍ diˍ taˆ a laˇ k'o g'a tawˆ k'ai ve, moˍ diˍ jehˇ a laˇ k'o g'a jehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh yaꞈ k'aw toˇ k'ai chehˇ ve. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ ka naˉ ehˉ 15 te leh awˬ g'uˇ suhˍ g'aw k'ai k'o ngaˬ hui chi hk'e mawˬ ve le. Leh nyi ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi maˇ nyiˉ tiˍ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui hk'a tawˍ leh mawˬ hpehꞈ ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Maꞈ naˆ shiˍ k'oˆ ve le, htaˇ chi k'o yaꞈ chi taˇ k'oˆ chehˇ ve maꞈ naˆ shiˍ k'oˆ ve chi shu hkawˇ mehˍ laˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve tawˇ hkawˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ, awˬ tehˬ awˬ na maꞈ naˆ shiˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le. Iˉ chi meh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ peuˬ laˇ ve pa taw caˍ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma caˍ piˇ ve le. Iˉ chi meh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve caˍ piˇ ve k'o G'uiˬsha chi Laˇ huˍ hkawˇ k'oˆ k'o chi hk'e te k'oˆ ve, Eˇ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve k'o, yawˇ g'a caˍ piˇ ve le G'uiˬsha. Awˬ lawn k'o yawˇ awˬ meh maˇ meh ve, teˇ ceuˬ g'aꞈ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ g'aꞈ meh, chi meh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve awˬ shiˍ k'o yawˇ caˇ chehˇ ve maꞈ naˆ k'oˆ ve chi hk'e k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha chaw maˇ nyiˉ k'oˆ ve, chi nawˬ aˬ htoꞈ ma le taˇ k'oˆ, chi ngaˬ caˍ laˇ ve caˇ tuˬ chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ leh G'uiˬsha chi hk'e maˇ baˬ hk'aˆ k'oˆ ve, nawˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o aˬ htoꞈ ma le caˆ. G'uiˬsha chaw le, nawˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o aˬ htoꞈ ma le caˆ k'o, nawˬ maꞈ naˆ k'oˆ k'o maꞈ naˆ caˆ k'oˆ G'uiˬsha chaw le. Awˬ nawˬ caˬ hk'a hk'e le law chi awˬ hk'e le law k'o awˬ caˆ k'oˆ G'uiˬsha chi hk'e maˇ baˬ hk'aˆ k'oˆ G'uiˬsha chi. Chi ve teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ laˇ ve, maˇ nyiˉ tiˍ laˇ ve chi teˇ maˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ g'a leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma yonˍ g'a law k'o, G'uiˬsha chaw oˇ ve ma kanˇ paˆ nawˬ awˬ hk'aw lo te ve, nawˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ leh nawˬ awˬ to nawˬ leuˆ yuˬ law k'o, nawˬ leuˆ yuˬ a ve hk'aˇ suh G'uiˬsha chi oˇ hk'e ceh te laˇ ve. Nawˬ chi hiˉ e tiˉ yonˍ g'a k'o chi hiˉ e ceh te k'o G'uiˬsha chaw maˇ baˬ hk'aˆ k'oˆ gaˇ ve le. Maˇ hpehꞈ yaˇ miˇ-oˬ, maˇ hpehꞈ yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ g'aˇ hteꞈ yonˍ, g'aˇ hteꞈ yonˍ, ngaˬ chu yu te te ve, ngaˬ kaˇ lonˉ te te ve, nawˬ haˆ yonˍ haˆ yonˍ, G'uiˬsha chi chi hk'e maˇ te baˬ hk'aˆ k'o, nawˬ chi hiˉ e ceh yonˍ k'o chi hiˉ e ceh te, nawˬ chi hiˉ e ceh na yuˬ k'o chi hiˉ e ceh te ve yoˬ. Nawˬ chu na yuˬ k'o chu te ve G'uiˬsha chaw chi ve teˇ maˬ leh ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw hk'a tawˍ leh mawˬ chehˇ ve chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve laˍzaˍvaˍ chi ngaˬ hui nyi k'o chi hk'e mawˬ chehˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve bon yehˬ hpehꞈ pa taw, Modi jehˇ a laˇ k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ G'uiˬsha ve awˬ lawn hk'aw ngaˬ hui jehˇ cawˇ ve. Modi k'ai a laˇ k'o, nawˬ ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw k'ai tuˬ loˍ ve, caˉ leh yaꞈ sheh htaˇ k'awꞈ g'aw a ve htaꞈ gaˬ la ve le. Ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ awˬ taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ ve kaꞈ cawˬ ve pa taw lawˇ hpaˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve meh chaw law liꞈ hpu awˬ hk'aw le. Laˇ mawˇ, laˇ mawˇ maˇ k'oˆ ve, lawˇ hpaˇ uiˍ jaˇ ve chaw. Chi pa taw lawˇ hpaˇ uiˍ jaˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve pa taw k'ai mawˬ leh chehˇ mawˬ laˇ ve pa taw, chi meh aˬ htoꞈ ma leh k'oˆ ve kaꞈ caˇ bvuhˆ laˇ ve pa taw chi teˇ pawˆ lehˬ, a lo shaˍ meuꞈ laˇ ve mehˬ k'oˆ ve, po htawˇ po htawˇ aˬ htoꞈ ma te hk'e iˉ ceh tiˉ caˍ laˇ ve aˬ htoꞈ ma leh chaw chaw caˇ bvuhˆ jaˇ-oˬ, shaˍ maˇ g'a caˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ mehˍ chehˇ htaˇ k'awꞈ hk'e leh a lo ngaˬ kaꞈ k'awꞈ g'uiˬ yawˬ laˇ chehˇ le. Htaˇ Laˇ hoꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ a ve yoˬ law, Htaiˇ ve kaꞈ hk'a k'oˆ a ve, แตงกวา แตงโม le, กระเทียมจีน k'oˆ ve, oˇ hk'e le ve kaꞈ meuꞈ laˇ ve k'oˆ ve k'o liꞈ hpu hk'aw le, a lo maˇ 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 nga le, oˇ htaˇ kaꞈ แตงโม kaꞈ ca cawˬ ve le le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw oˇ hk'e le ve dawˇ meuꞈ laˇ ve pa taw, kuˬ hk'aˇ ve teˇ pawˆ lehˬ Moˉseˍ ve baˆ taˍ ve aˬ htoꞈ ma te nawˬ chi hk'e ca te shiˍ tawˆ la laˇ ve le. G'uiˬsha kaˇ leh G'uiˬsha shiˍ laˇ htaˇ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ meh chi. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ meh. Aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e k'oˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ miˬ awˬ tawˆ la ve chaw, awˬ ceˬ te ve htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve k'o, awˬ ceˬ te ve htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve, chi teˇ hkui awˬ k'awꞈ k'awꞈ e leh awˬ ceˬ te tuˬ ve awˬ ti awˬ hk'aw k'awꞈ dawˇ nawˇ leh nyi ma k'awꞈ haˍ ve, a lo G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve chi. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui geh lo chehˇ a ve Hkriꞈ yaˇ tawˍ tehˬ awˬ na maˇ heˆ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ maˇ heˆ ve, maˇ heˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ co hpawˇ ha hpawˇ awˬ g'aˇ maˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ ve pa taw, lawˇ hpaˇ uiˍ laˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ miˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve, oˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ sheˍ htaˇ venˇbaˆ yaˇ ve kanˉ hk'aˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ te k'o hk'e ceh teˇ nyi teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ la mawˬ, chi mawˬ chi suh la-oˬ kaꞈ hk'e ceh teˇ mawˬ a. Teˇ pawˆ lehˬ k'awꞈ k'awꞈ e leh oˇ a miˬ nyiˇ nawˇ nyiˇ nawˇ kuiˬ ca k'awꞈ guiˇ e le. Teˇ pawˆ lehˬ oˇ tzuhˬ ca k'awꞈ dawˬ e, teˇ pawˆ lehˬ fiˍ ca k'awꞈ dawˬ e, teˇ pawˆ lehˬ awˬ moˍ ca k'awꞈ shawˍ daꞈ e, teˇ pawˆ lehˬ ca k'awꞈ dawˆ daꞈ e, oˇ htaˇ ve a dawˇ nawˇ jaˇ. Awˬ moˍ shawˍ leh dawˆ daꞈ ve k'o chi hk'e le k'ai ve k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'e le hpehꞈ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha awˬ venˇbaˆ awˬ hawˉ, miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hawˉ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh, co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ ve chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hk'aˬ hk'e le, a lo, te bvuhˇ jaˇ Hkriꞈ yaˇ te k'o hk'e ceh shu k'oˆ ve maˇ hkanˍ gaˇ. Oˇ, k'awꞈ k'awꞈ e leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ awˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ e gaˇ ve. Hkriꞈ yaˇ te ve shu maw maw gaˬ-oˬ, paw sha la hk'aˇ maˇ mawˬ chi pa taw leh nyi shu paw sha ve, a lo ngaˬ awˬ chawˇ k'o chi hk'e te leh oˇ hk'e te leh chi hk'e k'ai mawˬ chi pa taw leh ngaˬ kaꞈ k'awꞈ ca te shaˍ le. Yaꞈ piˇ chi teˇ shiˉ bon maˇ lawˬ kaꞈ, shawˉ teˇ shiˉ bon maˇ lawˬ kaꞈ, yaꞈ piˇ k'ai shaˍ, ca te shaˍ. Hk'e la ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ e gaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e le. Chi ve a yoˬ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve k'o, Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ceh k'oˆ ve sheˍ le te k'oˆ k'o, yawˇ hui chi hk'e k'oˆ ve a pa taw leh caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui g'aw k'ai nyi le. Yawˇ hui chi hk'e k'oˆ ve a pa taw leh G'uiˬsha chi yawˇ hui htaꞈ caˍ ve shaˍ caˍ piˇ ve, uˉ meh, mehˆ kaꞈ kanˉ kuiˬ kaꞈ k'oˆ le, dawˇ e kaꞈ k'oˆ a mawˬ, a ve yaꞈ la leh miˬ chaˇ hk'oˆ chehˇ a piˇ ve hk'e te leh yawˇ hui mvuhˇ shawˉ zuhꞈ to la leh chiˇ nyi ve teˇ htaˇ, oˇ, uˉ meh mehˆ kaꞈ kanˉ kuiˬ k'oˆ ve chi ma ma chehˇ pa taw yawˇ g'aw yuˬ leh g'aw te caˇ leh hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ le, Liꞈ hpu hk'aw naˍ hk'awˇ a kaꞈ tawˆ la ve k'o suh ve, caˇ jaˇ ve le. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve a pa taw chi hk'e ceh ceh hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha te ve, G'uiˬsha te piˇ ve k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve mehˆ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve chaw chi ve teˇ le. G'uiˬsha ponˬ piˇ-oˬ ve, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ piˇ-oˬ ve kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ k'awꞈ k'awꞈ e leh ca k'awꞈ chehˇ te ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ le. Oˇ k'o aˉ hpehˇ g'a caˇ ve, teh mo g'a caˇ ve ceh tiˉ dawˇ chehˇ ve yoˬ le. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e le yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui awˬ pon mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ daꞈ jaˇ ve gu teh laˇ kaꞈ, ngaˬ hui chaw oˇ moˍ naˆ hoꞈ teˇ k'awꞈ k'oˆ chehˇ sheˍ k'o, a le, moˍ naˆ awˬ hk'aw k'o pyawˬ jaˇ, kaˆ yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ le, aˬ miˍ tiˉ chiˆ jaˇ ve ha tsuhꞈ k'oˍ lonˉ hk'aw chehˇ k'o, aˉ poꞈ k'aˉ k'a veu te a lo a le, haw chiˇ awˬ moˍ kaˆ kaꞈ maˇ cawˬ. Oˇ moˍ naˆ hoꞈ tiˉ dawˇ law k'o, moˍ naˆ hoꞈ tiˉ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve. G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh coˇ pyawˬ jaˇ ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ nawˬ ngaˬ hui awˬ pon gu teh laˇ kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ nyi ma haˍ ve hk'e le, oˇ venˇbaˆ ve kanˇ paˆ hawˇ ca k'awꞈ chehˇ tuˬ ve, venˇbaˆ yaˇ ca k'awꞈ hpehꞈ tuˬ ve tiˉ nyi ma haˍ ve k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve k'o chi htaꞈ k'awꞈ chehˇ haꞈ ve teˇ g'aˇ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui maˇ ve awˬ to chi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve bon yehˬ hpehꞈ-oˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve bon yehˬ hpehꞈ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ taˇ te. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw a shaꞈ taˇ teꞈ. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ. G'uiˬsha awˬ hk'e leh daꞈ jaˇ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ le le shiˍ shehˍ hpaˇ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ law k'o, ngaˬ hui lehˬ daꞈ jaˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ pon gu teh laˇ ve ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma ve awˬ to nyi hk'aˇ suh ve a leuˆ yuˬ ve ha k'aˉ jaˇ nyi chi hk'e ca te leh le, shu deˇ keu ve, shu hpaˍ maˇ ve, nyi a nyi htoˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a cawˬ te yoˬ. Ha k'aˉ jaˇ hk'e maˇ ca te k'o, oˇ htaˇ k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ gawˬ hk'a dehꞈ chehˇ mawˬ k'o, chi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ dawˇ nawˇ chehˇ mehˍ laˇ. Oˇ htaˇ k'o, nawˬ chi hk'e maˇ te htaˇ shu kaꞈ nawˬ teꞈ chiˉ maˇ yaꞈ k'o, nawˬ kaꞈ shu maˇ ca shiˍ, nawˬ hk'aˇ nawˬ chehˇ pyawˬ jaˇ ve nyi nawˬ kanˉ chi hk'e ve ca te leh k'o, htoˇ shu hpaˍ maˇ ve shu deˇ keu ve g'a hkanˍ ve, nawˬ k'o daꞈ ve te ve teˇ g'aˇ shu k'o daꞈ ve nyi maˇ mawˬ. Chi pa taw ha k'aˉ jaˇ taˇ te loˬ, hpehˇ te loˬ, ha k'awꞈ k'awꞈ la-oˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chi hk'e awˬ k'ai ve k'o le, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha k'ai k'oˆ laˇ k'o k'ai tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha te k'oˆ laˇ k'o te tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha k'oˆ k'oˆ laˇ k'o k'oˆ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha na k'oˆ laˇ k'o na tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha jehˇ k'oˆ laˇ k'o jehˇ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e te ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve kanˉ tiꞈ mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve kanˉ tiꞈ ngaˬ hui awˬ pon gu teh laˇ ve awˬ shiˉ awˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ to leuˆ yuˬ leh ngaˬ hui awˬ to heuˆ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te ve law k'o, awˬ shiˉ awˬ kaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ maˇ g'a leh, ngaˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve hk'e le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hehˆ puiˉ hk'aw ceh suhˍ baˬ ve hk'e le, chi meh aˬ htoꞈ ma leh le k'oˆ leh caˇ leh hehˆ puiˉ hk'aw ceh g'a suhˍ baˬ tuˬ ve le. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ g'a loꞈ e taˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ le tehꞈ k'oˆ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ na nyi laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve pa taw, nawˬ haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui awˬ pon gu teh taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon nawˬ dawˇ law jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ gu teh taˍ laˇ ve nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'ai. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui te chehˇ ve. Nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu, ngaˬ hui nawˬ ve bon yehˬ hpehꞈ ve hk'e le, nawˬ uˉ peunˍ leh ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ ve kanˉ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh g'a taˇ g'a te k'ai taˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo, nawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ ve ka tiꞈ hk'aˇ suh Awˬ pa G'uiˬsha 30 pun 60 pun 100 pun yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo bon naꞈ laˇ tuˬ, nawˬ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, te tuˬ cawˬ ve, te cawˇ ve nawˬ ve kanˉ nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh, yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ-oˆ. Chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ mawˬ la leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo dawˇ sha gaˇ sha la leh nawˬ ve a loˍ hk'aw k'awꞈ chehˇ g'a la hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon gu teh taˍ laˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ hk'a lawꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ hpu G'uiˬsha bon naꞈ.